Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Bun bigi moni e lolo na ini den dobel oso, ma den moni di e lolo na ini den tori disi no e sorgu taki a koers e go na loktu. So ministri Stanley Raghoebarsing fu Moni Afersi tyari na fesi ini bigi oso fu kondre, pe den ben de e teki a lin di mu seti ala sani a tapu a pisi tori disi, te wi e taki abra casino, dobel nanga ala tratra prei pe moni kan wini. Ministri Stanley Raghoebarsing taki un no kba ete fu ditiditii luku fa den moni disi e waka, ma te nanga now dan mi kan taki a ministri taki a no dati e pusu a koers go na loktu. Nanga a moni di granlanti abi now ya so, dan den sa mu wegi go wegi kon luku san prenspari, san nafu fu kmopo na ini a dipi ini san wi ekonomia saka gwe. Masra Karel Eckhorst di e sidon na ini nen fu Sranan a tafra nanga IMF taki Sranan no mu drai a tapu gron gudu wan, ma a libi makandra mu abi wan bigi anu na ini a pisi tori disi. A masra disi taki fu kmopo na ini a ekonomia dipi disi, dan wi abi fanowdu wan trutru lidro, wan man di abi ai gi sani di musu, nanga owktu wan bun management, tiriman. Ini a kon makandra fu 6 september fu granlanti edeman, dan prenspari tori kon na doro. Granlanti sa du ala a tapu ala fu saka den prijs a ini a wenkri, so meki Srananman kan blo. Ini a udu bisnis sani seti a tapu strukturu fasi now ya so, te wi e taki abra moni tori ini a bisnis disi. Èn owktu granlanti taki den sa du ala, den sa poti ala tapu ala fu sorgu taki a abra fu a wan dyari go na a tra eigenari no sa de tumsi dangra moro, a sa kon moro makriki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.